16nak ka van peh lai. Drakon orhlei kut mifel mi umnak. A herhmi a um caah kan speaker he Mission veng ah kan leng. Thil hmu fiang kho loin ka um ṭhan i vawlei hin tlawmpal te a sang deuh ah a um khin kaa hngalh i ka au len. A hruai lak in ka um a rak si ṭhan hoi ko. Ka u Jesuh nih cun a ka lak ṭhan i ka duh lo, ka duh lo, a har tuk ka hruai ti hlah ka ti i asinain a biakam a let bal lomi nih cun cunglei ah a ka hruai cho lengmang i kan kal tawnnak lam ṭhiamṭhiam ahcun kan kai cho thluahmah. Kan kalpimi thlarau hna cu hmuh lo khawh a si lo. An kalnak ding hremhmun ṭih ah heh tiah an ṭap. Lam khat tein an kal. Hremhmun lam in vanram lam cu khuacaan te ah khin a lang tawn. A sullam cu hremhmun lam le vanram lam hi i naih te hmanh seh, Bawipa nih rem a ti lo ahcun hmuh khawh a si lo. Vanram lam i mi a kalmi cu ka hmuh pah tawn hna. Annih nih cun an umnak ding khuapi, van khuapi dawh phak lai cu an hngakHlang tuk, an i khat lo tuk. An i khat lo tuk. Kan kalnak lam i a kalmi kan kalpimi hna an thlarau pawl cu an cal i ca aa ṭialmi in an umnak ding khaan aa fiang ṭung. Ṭih tuk ah an thar, an thar. Hremhmun luh cu an i ruah fak an ṭih tuk. Hremhmun lam a kalmi hna nih thawngṭha bia an chim. Hremhmun lam i a kalmi ṭhenkhat hna nih cun lam i an kal pah cun Jesuh thawngṭha bia an i chimh hna. Hremhmun Hremhmun an luh an luh ṭahnak piangthar an i thim. Hremhmun an luh hlanah pianthar an i thim. Mi vialte nih cun pianthar an duh dih nain an caah khua a tlai cang. Lamkaupi i a kalmi hna cu an dihlak in thlarau hremhmun vawlei panhnak i a kal liomi an si. Jesuh nun ngei zong an i timh lio an i timh cio hna. Thlarau vawlei i a ummi hna caah cun khamhnak cu ngeih khawh a si ti lo. Thlarau lawng cu a piangthar kho ti lo. Leicung nun lio ah piangthar a herh tinak a si. Vawlei khamtu zeihmanh ah a rak rel lo. A rak rel lo. Hremhmun lam ah cun khamhnak thawngṭha bia cu theih an duh nain khua a tlai cang. Cuticun piangthar duh bu Piangthar duh bu tein hremhmun ah kal a hau ko cang. Ka kalpi mi hna he cun kan dihlak in rulpi kutka hremhmun chungah luhter in kan um. A umnak ding hmun kal cu an ṭih tuk ruangah an sen dih. Cuticun kannih zong cu ka u he kan kal lengmang i mi thong tampi khaan dangdang cio i hrem in amah paw chungah luh ding cu an um dedua ko hna. Tawzuarmi pawl, zutama pawl, Nauthat pawl, mifel le fel lo an dihlak te cun kan hmuh hna. Cucu an umnak khaan zong cu ṭihnung tuk a si cang i asinain cu nakin a har deuhmi chung i a um ding an si dih. I dinhnak a hmasa bik i a ummi hna nih cun rumnak te hna hi an hngar lo tuk hna. An duh bikmi cu vawlei ah kir ṭhan i Pathian nawlngeih hi a si. Pathian nawlngeih a si. Lampi i a kalmi hna ka hmuh hna bantuk khan a hmasa bik dinhnak zong ah cun thawngṭha bia cu heh tiah an i cawnpiak hna. Ṭhenkhat nih biachim zong zei ah rel loin zu haw in ka zu hawtnak loh dingah khuazei ah dah zu ka hmuh khawh lai ti khua lawng an ruat ve. Thlarau vawlei i a ummi hna cu hmun dangdang i a rami an si. Ṭhenkhat cu Si a haw tuk. Mikip cu an nun lio i a saltu hna nih khan a sal lan dih hna. Cuticun tawzuarmi hna cu an umṭipimi hna lakah cun aa dang deuh. An mit au hin hngalh khawh an si. An taksa duhnak hornak nih cun fakpi in a tlaih hna. An taksa duhnak fakpi in a karhter an si i Satan zultu hna nih cun an um chung hmanh ah cun mi tampi an run chiah bet hna. Ka u he cun dinhnak hmasa bik cu kan lonh i hmailei panh in kan kal lengmang. Cuticun Drakon orhlei kuttual dong cu kan phan. Ka u Jesuh cu a kut le a ke an khenhnak hmape cu fiang tein a lang. Rulpi orhlei kut innka chungah cun mifel hna umnak tiah aa ṭial i mifel hna umnak tiah aa ṭial i mifel hna umnak khaan chungah cun luh rih loin a lengah kan um ta rih i asinain a khaan chung cu kan hmuh khawh dih ko. Drakon kut chung i minung hna kong. Drakon kuttual lai cun a khaan chung cu kan vun bih chuk i an dihlak te cun mifel lawngte an si. Minun tluangtlam, mi cung i a sual tuk lomi, mifel taktak asinain Jesuh Khrih a ngei lomi, ṭhatnak in Khrihfabu ca i rianṭuanmi hremhmun i a tlami lawngte an si. An ṭhatnak cu thih hnu pinlei caah anmah hlengtu a si ko. Mifel mi hna cu ka zoh ko hna i anmah lakah mi pakhat Pathian bia chim i aw thangpi in a aumi ka hmuh. Hremhmun chung ummi tampi nih cun a bia chim cu an ngaih. Jesuh kong le khamhnak kong a chim i zaangfahnak in a khat. Zaangfahnak in a khat i dawtnak in a khatmi a sinak kong a chim. Hremhmun ahcun Bawi Jesuh nih a kan zaangfah lai i hika hmun hin a kan chuah kho tiin ruahchannak sangpi an ngei. Biachimtu cu a awrek chuak in a au i khamhnak cu kan ta a si, khamhnak a ngeimi kan si, a zummi paoh khamh an si lai, nan sual i ngaihchih u. Ngaihthiam hal u tiah Pathian bia a chim lengmang. Mi tampi nih cun meikangh fak ko hmanhseh khamhnak a um kho rih ti ruahchannak he an nun lio i Pathian bia zeihmanh i a rel lomi hna zong nih khan hremhmun chungah cun Pathian bia lawng an ruat. Sual ngaihchihnak phuang in heh tiah thla an cam. Hmunkip kakip ah anmah le an phak khawh chung in Pathian bia an i chimh hna. Dragon orhlei kut chung cu Pathian bia chimnak thawng in a khat. Satan rianṭuan cu a chung i a ummi hna cu a simh tuk hna. Satan rianṭuantu pakhat nih cun Lucifer Deiriel Arficeu fapa sinah bia a hal ka hmuh i anih nih, Maw bawi bik, hika rianṭuannak khan dragon a orhlei kut chung i a ummi hna nih hin na huat bikmi kong ngol loin an chim. An chim tluangtluan i riveng vung in an um. Kan thlauh hna lai maw asiloah kan hrem lengmang hna lai dah? Hi mi hna hi zeitindah kan ti hna lai tiah a hun hal. Lucifer nih cun hremhmun kutka leng orhlei kam a umnak cun a run leh i ka zultu hna thlauh hna hlah u, khati khan an duhning khan chim lengmang ko hna seh. An chim kha an ti khawh um chun a si cang. Si hrimhrim hna hlah u. Ka sin a rami cu ahohmanh an chuak ṭhan kho ti lai lo. An dihlak tein hremnak an tuar dih lai. Asinain anmah lakah ṭhenkhat hremnak a hlei in a tuar dingmi hna tu cu kan chimh lengmang hna lai. Khah, nan rian kha ṭuan ko u cang u, a ti ka theih. Cuticun Satan zultu hna nih cun hremhmun chungah cun an rian cu an ṭuan ṭhan. Hremhmun chung i Pathian biachimmi hna cu ahohmanh thlauh loin an nihsawh menmen hna. Meiṭil an lak i minung cu an vorhhnawh hna. Meiṭil sanmi nih cun minung cu an sa koklak in a kangh hna. Fak an ti tuk caah an i letthal hna. Meiṭil karlak i an hung lang tawn i cu bu cun Pathian bia cu an chim ṭhiamṭhiam. I ngaihchih bia phuang hmanh hna seh, an caah san a tlai ti lo. Hremhmun fah tuar bu cun, Maw Bawipa, ka ngaithiam, misual ka si. Kan umnak hremhmun hi a har tuk i kan chuah ko, tiah an au. Cu lioah cun Lucifer cu hremhmun chungah cun a rung zuang i, Heh tiah a ni i ka bia a ngaimi hna kan hlen khawh hna maw? Nan cei maw? Cei chin ko u tiah chiat a serh hna. Lucifer nih thawng cu an theih dih. Anih thawng nih cun hremhmun chung cu a tlerh dih. Lucifer umtu khuasak nih ka thin a ka hunh tuk. Ka thinlung ah cun kaa zuam chinchin lai. Bawipa ṭhawnnak bochan in Satan ral doh dingah tiah ka thinlung in ka hacang kaa rial. Satan nih a dawtmi hna a hruainak cu ṭih a nung tuk. Zungzal mei a mit kho ti lomi mei hremhmun nih a si fawn. Drakun orhlei kut chung i a ummi hna nih cun teima ngai in Pathian bia an chim lengmang. Hremhmun mei i kan thianh khawh aa ruatmi thlarau. Hremhmun mei i kan thianh khawh aa ruatmi thlarau. Kannih cu ka u he tual ah kan um. Thawngṭha bia thawngṭha chimtu nih cun hremhmun i a ummi hna lak i pakhat cu a rak sik len ko. A sikmi pa nih cun Pathian bia chim cu zeihmanh ah a rel lo. Ṭhenkhat nih cun biatak tein an ngaih i cu pa nih cun a ngai duh lo, cu ruangah cun a sik cu a si. Ṭhahnem ruat in a chim hnik zongah ka duh lo, ka duh lo tiah a hna aa huh i a kun ko. Thawngṭha chimtu pa nih cun zeiruang ah dah khamhnak kong na ngaih duh lo, a sullam ka chim tuah a ti. Cu tlangval pa nih cun rang deuh in kei cu mu hremhmun i ka tlaknak sullam kan chimh lai. Kei cu mifel tuk ka si i Mifel tuk ka si i thil sual a tuah bal lomi, mi ca ṭhatlonak a tuah bal lomi, zuk le hmawm, khaini, sadah, kuak, kunza, tikur ka ti bal lo. Phunglam zong ṭha tein ka zulh. Ka hngalh khawh mi ah mi ca ṭhatlonak thil zeihmanh ka tuah lo. Ka nu hrinnak in mi dawtnak a ngeimi, mi a daw kho tukmi, thil hmaan lo a duh lomi ka si. Mifel ngaingai ka si asinain hremhmun ka kal lai te ah hin thil pakhat ka ti sual. Mi nih lih an ka puhnak ah ka velh sual. Ka velh sual. Thil sual ka tuah i hi ti sual hi ti sual ka tuahnak kongah ngaihthiam ka hal hlan le sual ngaihchihnak ka hal hlan ah ka thi i hremhmun ah ka tla. Kei cu hremhmun mei nih hin a ka kangh lengmang lai i ka sual a kangh dih tikah sual ngeih sual ngei loin van ah ka kai te lai. Cu ruangah nan biachim hi ka caah san a tlai lo tiah a hawipa cu a leh. Cawnpiaktu nih cun let ti loin a daihtak. Hremhmun chung i cu pa biachim cu ka khuaruah a har tuk. Cu bantuk bia cu ka thei bal lomi a si. Jesuh lei cu hoih in a sinah hitihin ka hal. Ka u, zoh tuah, hremhmun chung a ummi mi pakhat nih cun hremhmun ah hin thil sual ka tuahmi mei nih a kangh dih hnuah sual ngei loin vanram ah an ka ṭhial lai a ti cu ka hun ti. Ka u nih cun a ka zoh pah in a lu a thin i ka nau hremhmun ah tlak cang hnu in ahohmanh an ṭhial ti lai lo. Ahohmanh ṭhialcho in an um lai lo. A si kho lo. Satan hlennak menmen a si cu ka fanu zum citcet lai cih. Vanram a ummi hremhmun ah kir ṭhan ti zong a um fawn lo. An umnak hmun cio, an umnak hmun paoh hi zungzal an umnak ding hmun, an um lennak ding hmun i ngaihchih nak bia phuang hmanh hna selaw ahohmanh ngaihthiam an si lai lo. Vawlei ah caan ṭha an ngeih lioah an ka duh lo i an ka hlawt i kei zong nih ngaihthiamnak caan ka donghter cang tiah a ka chimh. Hremhmun i a ummi pa ruahnak cu ruahnak hmaan lo hruh bia a va si dah. Cu bantukin ka u Jesuh nih a ka chimh dih cun hremhmun drakon a orhlei kut cu ka hun zoh ṭhan i mi tampi nih cun ka felnak nih hin vanram a ka phakter lo ee tiah an i ngaihchih zia an chim lengmang. Mi ṭhenkhat nih mifel kan si i Khrihfabu i hruainak phung le lam lam tein kan pek, thawhlawm dang kan pek fawn, kan sualnak kan hngal lo. Zei ruangah dah hremhmun ah hin kan tlak kun tiah an zai. Vawlei an nun lio i a thil an thil ṭha tinak kong an chim kho ngaingai. Asinain cu nih cun a khamh kho ti hna lo. Cu lio ah cun lenglei in Lucifer nih cun aw thangpi le thinhung ngai khin a zultu hna cu a run auh hna. Zultu hna a khaan chungah khan kal thluahmah u law mikip nih an co cio ding hremnak kha phaw tuah hna u tiah a run ti. Cu cangka cun a zultu ṭhenkhat nih cun dur khat in tholung thi kho lo a khaan chungah an run put ka hmuh. Ka lungthli tein maw hremhmun ummi hna cu zaangfak an si hoi lai khi ta ka ti ka mitthli a tla thluahmah. A khaan chungah keimah lawng ka lut. Ka pawng i a um komi ka u nih cun a ka chawnh i ka nau a khaan chungah khin lut tuah. Hitihin kei cu ka rak um ko lai a ti. Ka u nih cun kan kaltak lai lo, keimah zohkhenhnak tangah na um ko lai, hei lut ko law midang pawl an hrem hna ning tlamtling tein kan hmuhter lai. A hnu ah kei cu ka lut te lai tiah a ti. Cuticun ka u nawl ngai in a khaan chungah cun ka lut. Satan zultu dur aa pumi nih khan a dur chung a ummi tholung thi kho lo mi cu a dihlak in minung cungah a toih dih hna. Tholung thi kho lo nih cun anmah le an umnak ding hmun cio minung lei cu an panh i minung cung i hremhmun tholung aa benhmi cu ka hmuh hna. Cu le cangka in ka ruh chung hi a rak za ve bantukin a um. Tholung nih cun minung ruh chungah cun rianṭuan hram an thawk colh. Midin deuh zong ngei bak loin an ngal ruh te hna, an hnak ruh te hna ah an khoih vir hna. Ruh chung i thlek umnak paoh ahcun a chuklei le a cholei ah heh tiah an vak hna. An i pial kan lengluang ko hna. Cuti i minung a khoih virh cangmi hna cu umtu awk an hngal lo. An tuar tuk i an hrum an ai. An umnak khaan chungmi hna cu ka khuaruah a ka harhtu an um len. Hlaremh bu i aa telmi aa hmang ngaingaimi aa hmang ngaingai timi te hna Khrihfabu i miṭha taktak te hna an um len. Cun mifel taktak le an fale zong tampi ka hmuh hna. Nu le pa he ngakchia tiangin ka hmuh hna. Hremhmun chung cu a ka simh tuk i vawlei kir ṭhan ka duh tuk. A simh in a ka simh tuk. Hremnak a tuar ing tukmi. Cuti ka zoh lengmang lio ahcun ka hmailei orhlei kam ah ka hon zoh i mi pakhat mi hlei in hremnak hremmi ka hmuh. A sullam hal dingin amah pawngah cun kaa ṭhial. Cu pa cu zaangfak tuk a si. A pawpi le a ril te hna cu an awng dih. Zohnak hmanh ah cancer in a zawmi cancer rungrul nih a thi lak in a ei. Hremhmun zongah cancer a si rih ti hngalh khawh a si. Cancer rungrul nih a einak a kuami a hmatchia cu a um rih ko. Satan zultu hna nih cun zaangfahnak um hngin lo tein cu pa cu a paw awng ahcun an ṭol chih. Ṭhenkhat nih a ril cu heh tiah a merhpiak. A rungmi paoh nih cun cu pa cu a hrem lo te an um lo. Satan zultu hna nih cun cu pa kut le ke cu an hrem, an hrem, an ṭem chih. Satan zultu hna nih cun cu pa kut le ke cu an ṭem chih. Zaangfak ngaingai a si ko. Cu pa pawpi chung cu fiang tein ka zoh i a pawpi cancer rungrul nih manlak in a eimi pawngkam ah cun ruh chung a vittu hremhmun tholung cu a caan ah a hung lang tawn. Tuar tuk ṭung cawlcang kho loin a hrum a ai. Ka dirnak pawng i mi pakhat hremhmun a tla vemi ṭhiamṭhiam cu a sullam mi hlei in an hremnak sullam ka hal. Ka hal i hitihin a ka leh, Vei mu, hi pa hi ti vawlei a nun lioah teimak chuah in Pathian bia a chim tawn i Pathian bia cu bianung thil ti khotu a si i a biachimmi ah mi nih piangtharnak an hmuh. Amah lawng a si lo, midang zong zoh lengmang hna hmanh Zoh lengmang hna hmanh vawlei an um lio i Pathian bia he tiah biatak tein a chimmi paoh cu hremnak an fak khun tiah a ka chimh. A ti bantukin hremnak fak taktak ingmi ka hmuh len hna. A hlan deuh i ka zohmi a kut le a ke an ṭem chihmi pa kha ka zoh ṭhan i hremhmun meikanghnak ruangah a thau a chuak i a tlormi nih a kholh dih. A hmai cu a tlor dih. Meidil cu a tak pumpuluk in aa benh dih. Zaangfak tuk a si. Cu lawng a si rih lo. Khrihfa upa tampi ka hmuh fawn hna. Hremhmun ahcun mi an tam paoh le hremnak a fak chinchin rua ti awk khin a um. Cuka i a um lio ahcun Jesuh cu a rung lut. Part 17nak kan van peh lai.